Dwi eisiau croesawu'n fawr, prif weinidog Cymru Carwyn Jones, eich aelod cynulliad lleol chi, Rhun ap Iorwerth, ond yn fwy pwysig falle, croesawu pobl ifanc ac aelodau'r urdd yn Sir Fôn i'r digwyddiad pwysig iawn cenedlaethol yma. Mae'n bleser mawr i fi i fod yma heddi i lansio'r ap i hunan. Dwi'n siŵr bydd yr app yn defnyddiol iawn i siŵr gymaint o bobl ifanc a defnyddiwch eich. Mae'n bwysig dros ben i yw dyfodol, heb eich Cymraeg chi, felly does dim dyfodol i'r iaith. A'r her mwyaf sydd gyda ni yng Nghymru yw sicrhau bod rhywun sydd yn siarad Cymraeg yn defnyddio'r Gymraeg tu fas i'r ysgol yn enwedig. Rhaid i'n sicrhau bod yn gyfle i ddefnyddio'r Gymraeg yn y byd digidol. A dyna pam mae'r app yn holl bwysig.